Uyandigulela wena, ndenza ituwa gqithi wena, ndenza ituwa gqithi wena. Ndiyayicakela esi style sakho. Wakuthetha nabantu apho usithi ndiselfish. Mna ndithengisa intlanzi, thengisa intlanzi. Bekusokuba ndibona ndithengisa intlanzi. Baby, andikhange ndithi bana uthengisa intlanzi. I said you were selfish. Selfish, selfish. What's there not to understand xa sithi selfish? Fondini, heyi, ucima ndibethwanga, ucima ndibhadlanga. EMagxaki High School bendisenza i-business studies. Mothatha itshintshi. Heyi, i-accounting. Ngoku jonga amazi usele uthetha ukuthini. Ndiyayazi nefish. Fish sisilwanyana esihlala emanzini. Wena uthi mna ndiselfish so. Qaphela uselfish. Selfish. Pela, pela. Selfish. Ndiyapela selfish. Baby, I said kwabafana. Umntu wam is very selfish because xana ndifota nabantu uyakhweleta, uyalinda, which is a very selfish thing of you because Khange uthethe uyayazi loo public nto. figures. Khange uthethe loo nto. Asebenzi ngabantu. Uthe selfish. Nditsho nangokuba uselfish, andithi uthengisa intlanzi. Uselfish. Hey, ntombazana. Ucingela wena wedwa. That's what selfish means. Usel kukuthengisa. Hey, hey, hey. Undenza ituwa, undenza ituwa gqithi wena. Undenza ituwa ngathi ndingumntu olungabhadlanga apha engqondweni. Undenza ituwa, andingorhamathi ke mnakhe. Ndawuqhatha ompehle. Umpehle ungenaphi, baby? Nguye kaloku, nguye uthengisa intlanzi ngoku uthethe ngaye. Khange ndithi bana uthengisa intlanzi, mntwana. Hey. Ndiyaphinda ndiyayithetha le nto. Ndiyithethele ezantsi ke ngoku so that uzondiunderstand. Mamela, mntwana. Kukho uselfish, kukho uselfish. Yes, sell. Ukule nto yinto enye leyo phela. Sell Baby. ukuthengisa. Hayi, man. Fish yintlanzi. Fish yifish. Mntwana, listen. Andizophinda ndikumamelise ngoku. Ndithi kuwe kukho uselfish, kukho uselfish. It's like saying umama kaMawawa is selling fish. Okanye ndithi umama kaMawawa sells fish. Uyabona wena, undenza dum wena, undenza dum nyhani wena. Undenza unobhampasi, undenza unopeyintana, umntu ongabhadlanga apha engqondweni. Uthetha into enye nangoku. Sell fish, sell fish. Thengisa ntoni? Intlanzi. Iligama eliyi-one eli elidibaneyo xa ndisithi Ngoku selfish thengisa intlanzi, igama eliyi-one thengisa intlanzi. Ngamagama amabini ohlukeneyo xa usithi sell, uthi fish. Two words, two words. Xa sithi umntu usell fish. Uthengisa intlanzi. Ngoku. Xa esithi umntu uselfish, listen, selfish, selfish, selfish. So ufuna ukuthi bandiqhatha mos emaxaki. Nguwe wrongo, baby. Rhasis. Awumazi lo selfish. Awumazi uselfish. Awumazi uselfish. Kodwa uthi une-lying doctor, awumazi uselfish. What a man. What a man. Ha. Selfish, man. Thengisa intlanzi okwakho. Ndenza ituwa gqithi wena. Sis. Onke amantombazana ayafana, wonke anengqondo engathi azalwa ngumntu omnye. Hayi suka phinde ndithandane ngoku. Unathi ukukhawule nalo mtshato. Nase ndibe yigeyi ke ndijole namadoda okwam. Bona bangazuthi selfish thengisa intlanzi. Sis ndenza nar man. Ngibambele isijwejwe phaa rha. Le nto iselfish. Nguwe thengisa intlanzi. Yho! Ndenza ituwa gqithi wena. Ndenza unobhampasi. Yintoni ndisekenza ngokuphanjile? Baby. Kutheni ubhuda ngophanjile? Baby, uphanjile mntwana. Hey, mfanisa nezinja. Ligama lenja ufuba ligama lenja uphanjile. Baby, mamela, ndifuna ukucacisela ngophanjile. Khange it's not like uba bendifuna ubhuda ngophanjile, baby, ubhizi, ngoku sibhizi, ne? Cha, uphanjile, bengumntu bendigqiba ngoku ndisiza apha endlini, bendincokola nophanjile. Ji, he, uphanjile. Uncokola, that's why Can you believe into efunwa nguphanjile? Okay, xolo mntwana, xolo. Mntu wam akathi bana uyandifowunela uba masimbekele. Nanikana neenamba. He, hayi, inkulu into kaPhanjile. Bendifowunela kwifowuni kaLiya, baby, bengandifowuneli kwifowuni yakhe. NguLiya bona onena but baby, can you believe uba uPhanjile uthi ufuna ishampeyi? Amanzi. Mntwam. Ekhiwa ndim apha. Ima, mntu wam, ndifuna ukucacisela ngoPhanjile. UPhanjile uthi, baby, uba uzoze emgidini. Ndithi mna ewe, makazi. Akathi masimenzele imakhi. Uzondibonisa ezibekwa yintoni? Akathi masimenzele imakhi. Yintoni imakhi? Ngezaa ntente, baby, zistretshayo, ezi-fancy ze-VIP. Uyazibona, uyazibona. Uthi ufuna usela ishampagne. Uyazelaphi ishampagne? Heyi, akuselwa champagne apha and akuzuphumela zintenteni, mntanam. Abantu bawuhlala phaa phandle. Nako kwazintente ezantoni, zemakhe ezantoni ezi? And uthi ufuna uba yi-VIP. Uyi-VIP emzini kabantu. Yintoni i-VIP? I-VIP, baby, ngaba bantu banee-waiters nee-waitresses, kuyaqokelelwa, bayaseva. Yintoni i-waiters, yintoni i-waitresses? Yabona irestaurant, baby, aba bantu basinika ukutya. Singenaphi thina erestaurant? Ifumana phi into zaserestaurant? Nantso ke. Mxele lo Phanjile wakho angazobhanqeke lapha. Akho VIPs apha. Ulibhityo noba libhityo, baby, ungavela umntu vafafafa ngempama ayokuphambanela. Uzokubonisa. Zakubonisa. Bandazi kazulu, andazi kakuhle. Abamazi uDlangisa wa. Akahlulwa muntu uDlangisa. Akahlulwa lutho, akahlulwa lutho uDlangisa, akahlulwa lutho. Ayisenamdla kaloku, iwe ngelaa xesha usandule entlabophansi. Yeke sisi. Zawudlala ngayo idu. Andinalo ixesha laloo nto, hayi mani, yho. Tshini, fune ndide ndikufostele ngamalungelo am. Ah, again, khakhulule, khulula. Hayi bo.